olahraga dayung akan menjadi andalan bagi Kalimantan Selatan dalam setiap event lomba. Apalagi olahraga dayung ini adalah salah satu olahraga tradisional nang diminati banyak urang di banua ini. Oleh karena itu, Dispora diminta untuk menyiapkan lomba perahu naga atau lomba dayung tingkat nasional di Kalimantan Selatan. Olahraga dayung akan menjadi andalan bagi Kalimantan Selatan dalam setiap event lomba, sehingga dalam setiap event bisa menambah semangat bagi Dispora untuk melakukan pembinaan olahraga dayung pada bubuhan atlet nang digelar di banua. Demikian dipadahakan Kadispora Kalimantan Selatan Hermansyah usai membuka lomba dayung perahu naga di Sungai Martapura di Banjarmasin, baisukan Minggu 27 Oktober 2019. Menurut Hermansyah, sesuai dengan arahan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, yang merupakan pembina olahraga terbaik se-Indonesia, menginginkan agar dayung ini bisa kembali membawa ngaran harum Kalimantan Selatan. Apalagi olahraga dayung ini, ujar Hermansyah, adalah salah satu olahraga tradisional nang diminati banyak urang di banua ini. Oleh karena itu, Dispora diminta untuk menyiapkan lomba perahu naga atau lomba dayung tingkat nasional di Kalimantan Selatan. Sedangkan lokasi lomba di antaranya di Tiwingan atau di Sungai Martapura. Olahraga dayung ini menjadi olahraga andalan Kalimantan Selatan sebagaimana tahun-tahun yang dulu. Walaupun kita tahu kemarin pada saat Piala Kasal, dayung kita menjadi juara umum. Tapi ini tidak bisa menjadi tolak ukur kan. Artinya paling tidak tolak ukur yang ada ini bisa menambah semangat kita lagi untuk melakukan pembinaan olahraga dayung secara keseluruhan di Kalimantan Selatan. Hermansyah berharap di tahun 2020 mendatang kegiatan lomba perahu naga atau lomba dayung tingkat nasional di Kalimantan Selatan bisa membawa harum ngaran banua.